Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang I Nyoman Dwi Priawan prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin Saniscara Wage wuku Medang Sia, tanggal 13 Desember warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, utsaha nangiang rasa tresna majeng yowanane majeng kawentenan segara, raja kamargiang para bendega ring Buleleng. Silih tunggilnyane nglaksanayang lomba jukung alit sane kamiletin panyatusan pamilet ring Pantai Rajatama, Desa Banjar Asem, Kecamatan Seririt. Lomba jukung alit kamargiang meriah ring Pantai Rajatama, Desa Banjar Asem, Kecamatan Seririt, salami kalih rahinane lintang. Wenten 350 pamilet saking makudang-kudang wewidangan, sakadi Gilimanuk, Negara, Celukan Bawang, Brombong, Temukus, Labuan Aji, Lovina, Buleleng kantos Sangsit. Acara inucap kamargiang olih kelompok usaha kasarengin kub nelayan miwah yowana ring Desa Banjar Asem. Tetujonnyane, tios anggen galah nglimbakang kreativitas taler maupaya nyobiang kawentenan segara majeng yowanane saking alit. Lakukan lomba perahu mini. Ini salah satu karya yang dimana anak-anak muda sangat banyak terlibat, dan ini merupakan lomba yang selalu dibuat untuk memastikan bahwa generasi kita cinta akan laut. Lomba inucap taler dados nglimbakang panguruhan majeng yowanane, mangda sayan nresnain segara. Lianan punika, pangrajin jukung alit sida ngrasayang wesanan becik ekonominyane, mawinan pangarsan model jukunge sayan nincap nyanggra lomba. Silih tunggil pamilet ngaptiang, lomba jukung alit punika sida raja kamargiang nyabran warsa, anggen galah pembinaan bendega muda, sapisanan nglimbakang potensi maritim Buleleng. Sangat memuaskan, mantap. Mantap. Cuman anginnya kurang kencang. Kurang kencang. Harapannya, Pak, untuk tahun depan? Semoga ikan ini terus lagi berlanjut. Tetap semangat. Bersama tim Senyap juga. Tios dados hiburan, lomba inucap taler dados ikon anyar ring parikrama maritim ring Kabupaten Buleleng. Kreativitas para pangrajin jukung alit, katureksain sida ngedautin manah wisatawan, tur krama antuk rauh ngaksiang. Yasar Yuli, Bali TV. Pamiarsa, petani Tasik Kusamba nampenin pikobet mawinan mawehnyane produksi sangkaning pangrauh sasih kaon sakadi sabeh deres miwah ombak ageng. Pikobet inucap mawesana ring asil panen sane ketahnyane ring pangawit sasih panes 50 kilo, nanging ring sasih sabeh wantah 15 kilo abulan. Galah sampun nyinahang 10 semeng, nanging Nyoman Warta, 68 warsa, kantun malinggih ring paumahanipun ring pasisi Kusamba. Nyoman Warta maosang, abulan ungkuran dane durung sida becik mroduksi tasik, mawinan pangrauh sasih kaon sane nglintang bulan November, sane katarkayang mamargi kantos Desember. Pangrauh sasih sabeh ngawinang pangeringan alami nenten sida mamargi, tur nedunang produksi tasik, sane ngawinang stok tasik telas, sane mawesana nenten sida nagingin pangarsan pasar. Pikobet inucap mocolang ipun, ritatkala pangrauh sasih panes, Nyoman Warta sida ngasilang tasik kantos 50 kilo abulan, nanging ring sasih sabeh wantah 15 kilo abulan. Ring sajeroning nagingin pesenan, dane wantah sida ngandelang stok tasik sane kantun masisa. Pak, niki kalau musim hujan berpengaruh nggak terhadap kénten nika? Napi namanya terhadap penghasilan garam nika? Pengaruh penjemurannya, tidak bisa jemur. Kalau hasilnya mungkin tidak ada matahari, tidak bisa jemur. Bahan jadi garamnya itu kan. Oh, gitu. Pak, biasanya normal kalau sehari, sebulan lah, sebulan dapat berapa kilo? Kalau normal sebulan dapat 50 kilo. 50. Per kilonya berapa jualnya? Ya, per kilonya kalau lokalnya 20, kalau bule bisa 40, kurang lebih paling tidak. Oh, gitu. Bisa potongan 5 tali, bisa 35, bisa 30. Oke. Kan ya. Tamu ini bisa 30, ini bisa mentawan sih. Pak, sampun berapa tahun, Pak, kénten dados? Sekitar, boleh untuk bapak cang ya, memang cang. Oh, gini. Dari SD di kelas 2 gitu kan. Mangkin Bapak usianya? Sampun 68 an. 68, oh, berarti sudah 60 tahunan, Pak, ya? Iya. Oke. Berarti Pak langsung tinggal driki, Pak, ya? Iya, kita milih tongos aja. Oh, nggih. Dané ngaptiang, pangrauh sasih sayan becik mangdané sida mroduksi tasik sakadi ketahnyané, saha nincapang stok tasik ring sajeroning nagingin pangarsan pasar, utamanyané nyanggra panguntat warsa, dané taler ngaptiang wénten sokongan ring panglimbakang produksi tasik tradisional ring tengahing sasih kaon miwah persaingan industri. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik dresta pangerbongan ring Kesiman, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian kusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, sadurungnyané karencanayang ngrebong warsané mangkin kamargiang antuk ngubeng utawi mawates. Nanging para pamangku lanang miwah istri karauhan masal, cutetnyané nulak upacara ngrebong ngubeng, pamuputnyané ngrebong kamargiang anutin dresta sané mamargi. Dasan pamangku lanang istri sané karauhan masal, cutetnyané nénten kayun pangrebongan ngubeng, tur ngluputang ngider buana kain sakral Poléng Kesiman Sudamala, saha pasukan utama Poléng Kesiman, mawinan kalih dresta inucap nénten dados kaicalang ring pamargin pangrebongan. Budayawan sapisanan wakil Bendésa Adat Kesiman, Guru Gedé Anom Ranuara maosang, kain Poléng Sudamala madué kawigunan antuk ngwéntenin kahanan imbang, sapisanan pinaka cihna kasukertan miwah jenana spiritual ring sajeroning kauripan anutin ajahan Darma. Kain inucap kapingitang ring Kesiman. Selanturnyané, pasukan Poléng Kesiman sakadi soroh pecalang jaman kerajaan. sané madué amongan nyelehin tur dados panuréksa dukmasan kerajaan. Anom Ranuara ngwewehin, désa adat sampun mataki-taki, napi malih wénten pamuus, yéning ngrebong nénten dados ngubeng, ngrebong warsané mangkin, tedun pamangku petapakan Pura Manca miwah Pura Prasanat, saha Pura Pangraup tur sawatara pelatih karauhan sareng para pamangku, maider buana miwah piranti dalem, miwah tirta pura sawewengkon Kesiman saking Puri Agung Kaja Kauh, raris ngranjing nglintangin Kuri Agung sisi kelod, nuju jaba dalem pura, mamargi ping tiga, sané patut kapundut olih kain poléng Kesiman Sudamala. Sueca, Bali TV. Indik kawéntenan lontar ring Gedong Kirtia, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Gedong Kirtia inggih punika museum naskah kuno sané magenah ring Singaraja madué panyiuan lontar daweg masan kerajaan. Museum inucap kawangun olih pemerintah kolonial Belanda duk warsa 1928 tur dados pusat dokumentasi budaya ring Buleleng. Saking kawéntenan panyiuan lontar sané masimpen, inggih punika koleksi lontar kantos 1.757 cakep, sané kagenahang anutin pitu kelompok utawi klasifikasinnyané, inggih punika Weda, Agama, Wariga, Itihasa, Babad, Tantri miwah Lelampahan. Akéhan lontar inucap nganggén aksara Bali miwah basa Sansekerta. Manut pangwacén lontar ring Gedung Kirtia, Putu Suarsana, lontar usada rumasuk ring klasifikasi wariga, kawéntenannyané satak kalih naskah usada, sakadi usada Buda Kecapi, Taru Pramana, Kalimosada Kalimosadi, usada Rastung, Tenung, usada Malat, miwah sané lianan. Kalau berbicara tentang usada itu sangat luas, jadi pemahaman itu. Belum lagi ada yang namanya usada Taru Pramana, kemudian ada usada Cetik, ada usada Penglanang, usada Rari, usada Mercukunda, Begawan Kasyapa. Jadi banyak yang berkaitan dengan usada itu seperti itu. Nah, kalau tentang isi daripada usada itu kan kebanyakan untuk memberikan, apa namanya, pengobatan terhadap penyakit-penyakit zaman zaman dulu itu yang masih menggunakan usada sebagai pengobatan tradisional Bali. Dané ngawedarang, kantos mangkin, akéh angga sané nambain miwah saking akademisi rauh ka Gedung Kirtya antuk nguningayang tur mlajahin lontar usada inucap. Selanturnyané, Kepala UPTD Gedung Kirtya, Déwa Ayu Putu Susilawati maosang, makudang-kudang pangupaya kamargiang antuk nyobiang kawéntenan lontar usada ring tengahing kramané, silih tunggilnyané nglintangin pameran. Adalah pameran. Jadi pameran-pameran ini kami lakukan atau kami laksanakan sesuai atau merujuk kepada lontar yang ada di Gedung Kirtya. Nah, salah satunya kami sudah membuat lontar terkait dengan usada atau pengobatan. Jadi di dalam pameran tersebut kami tampilkan, apa, taru pramana, jadi obat-obat, apa, tumbuh-tumbuhan yang mengandung atau bisa digunakan sebagai obat. Kemudian juga bahan-bahan untuk pengobatan-pengobatan secara tradisional. Jadi ada yang dari rempah dan lain sebagainya. Jadi seperti itu. Gedung antuk gaya arsitektur klasik tur kahanan kapurwan inucap, nangiang manah degdeg ritatkala mlajah ring Gedung Kirtya. Yesri Yuli, Bali TV. Indik pamidabdab nampenin sasih Sabeh, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong, wén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, kamu lah punya Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijet kéto? Oh, mapijet. Ba Wayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijet. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah lagi sih, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemana jalan pijetannya lo? Né sing pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan nggak dikasih lengisin. Apa dikasih lengisin lo? Coba tinggalin. Né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli bati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaki je. Engké sing nakonang panaki, awaké sing ketakonang. Jadi awaké besehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké beseger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, BMKG narkayang puncak pangrauh sasih Sabeh mamargi ring bulan Desember miwah Januari 2026. Ring sajeroning nambakin baya banjir, pemerintah Kota Denpasar sampun mapidabdab sakadi bersihang embahan toya saha ngeruk tukad. Wakil Wali Kota Denpasar, Kadek Agus Ariwibawa maosang, ring sajeroning nampenin pangrauh sasih Sabeh, sane katarkayang mamargi ring bulan Desember miwah Januari, Pemkot Denpasar sampun mapidabdab nambakin banjir, silih tunggilnyane mersihang genah embahan toya miwah ngeruk patpat tukad ring Denpasar. Dinas PUPR Kota Denpasar taler sampun mecekang saha mersihang embahan toya, rumasuk got sane ketahnyane empet tur dangan ngawinang banjir. Ariwibawa ngaptiang, majeng kramane sida matur majeng pemerintah Kota Denpasar, pet prade, manggih irigasi utawi got miwah genah embahan toya sane empet, mangda digelis kabersihang. Ring pamargin ngeruk tukad sampun mamargi ngawit sawatara bulane lintang, tur kaptiang kahanan inucap sida ngwaliang kahanan tukade. Dari Dinas PUPR sudah selalu rutin untuk turun melakukan penggelontoran-penggelontoran, kemudian juga drainase-drainase kita sudah perbaiki, kemudian juga pembersihan-pembersihan got-got yang ada di perumahan-perumahan itu kita rutin kita lakukan dari pemerintah kota. Nah, kami sarankan kepada masyarakat Kota Denpasar, kalau ada titik-titik yang perlu kami turun, baik itu sungai, kemudian got, kemudian drainase yang mungkin belum berfungsi maksimal, mohon segera diinfokan kepada pemerintah Kota Denpasar, kami akan turun untuk melakukan penggelontoran-penggelontoran. Kalau pengerukan sendiri sudah bagaimana, Pak, perkembangannya? Kami rutin melaksanakan pengerukan di empat alur sungai, Tukad Mati, Tukad Teba, Sungai Ayung, Sungai Tukad Badu. Nah, itu kita petakan di mana titik-titik yang perlu kita gelontor atau pengerukan, kita lakukan pengerukan rutin itu bersama BWF. Pemkot Denpasar setata nyiagayang tim antuk nampenin penincapan kasus-kasus kegawatdaruratan salami pangrauh sasih Sabehne mangkin. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengi mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.